Malɛ ji̱ gɔal Kuɔth, canɛ cop kä Friday. Any happy preparation day. As rial kɔn ro̱o̱dan kä wädan kä cäŋ lɔŋä. Gua̱a̱th in dɔ̱ŋ bi wä jek kɛ jɛ, dɔ̱ŋ ci cäŋ lɔŋä ben kiɛ dɔ̱ŋ bi jek, kulɛ baak ni piny kiɛ thok thiaŋ. Time ci Kuoth rialikä kɛ jɛ mɔni, tɛth lɔcda lɔŋ kɛ jalun kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ ŋi̱i̱cni diaal tin canɛ liŋ rɛy juɔkä ɛn te canɛ cop kä Friday in ku kɔn lɛ summarize ni jɛ cäŋ a ba kɛ liɛn. Rip cäri ɛ jɛn in ku kɔn lɛ te thi̱n mɛ dɔ̱ŋ dee ku ben bɛɛrɔ kiɛ min resource ni tin kɔŋ te ca lɛ bi ŋun kɛ dee kɔn wi̱dan dee kɔn lɛ wä kɛ mi rep kɔn kɛ min ci kɔn liŋ kä lesson ɛmɛ. Thuk kɔn lesson rɛwdɛ kä ŋi̱i̱c kä quarter in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. So jɛn in ku kɔn lɛ thuk. Ci kɔn liɛŋ a gɔaa pan kä dämandan di Tut Lam, cɛ kɔn kam cäŋ in dhiecdiɛn. Ɛn ɣöö mi dee kɔn ta̱a̱ mi dee kɔn rɔm la ci kɔn dee wä lat. Can you keep a secret? Cɛ lat kɔn a gɔaa kä ram mi ca luäk ɛ tekɛ dhɔp. Ɛ ci Yecu ɛ luäk kä ci Yecu ɛ jiök kɛ ɣöö cu wä lat ber wer, but wer kä bo̱o̱th pal kɛ kɛ ɣöö bi rɔ wä nyuɔ̱thɛ kä bi mucdu mɛ wi̱i̱ thop bi wä thop. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä dämandan ni Tut bä nyɔk welcome bä kɛ ɣöö jɛn bi kɔn ben ŋi̱eec ɔ kɛ Friday jɛn bi kɔn ben kam summary ɔni. Kɛ tin diaal tin dɔ̱ŋ canɛ liŋ kɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ nyɔk rep wi̱c cäri diaal ɛ ti. Ɛn ciök ɛn tit kɔn kɛ wi̱dan ɛ jɛn ɛn jɛ kɔn kä Mak ciök kä 1 bäth ɛn 17diɛn ɛ ci Yecu kɔn jiök ɛn ɣöö guur kɔn ɛ, kä bä kɔn ɛ jak kä ɣöö kɛ kɔn dep naath. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ Brother Tut, cä ji̱ welcome. Yɛn ɛ yiëë Kuɔth kä Friday summary. Wa ci lɔcdan tɛth kɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kɔn nyɔk bä kam cäŋ ɛmɛ. Ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ kä thoŋ mandan. Nyɔn tɛm ni mɛ banɛ wä kä Friday kiɛ cäŋ ni ba kɛliɛn. Kui̱c mɔ, min go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ŋa̱c gua̱a̱th mɛ ti tini kɛ rip riɛni, ce̱tkɛ min canɛ ni̱ni, nini yio̱k kä ci kɔn kɛ thuk. Cäŋ mɛ, banɛ ku rip ni min dee kɔn rip thi̱n kä tin ca bɔr gua̱a̱th mɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ŋi̱i̱cdan kɛɛliw ŋi̱i̱c kɔn kɛ ɣöö ɛn kuäär ni Yecu, gua̱a̱th i̱ lätdɛ rɛy ni̱ni ti lätdɛ tëëkɛ lät ti ca lat. Inɔ. Cɛ kɔn jiök ɛn ɣöö guɔ̱ɔ̱rɛ, ɛn ɣöö jiök ɛ naath ɛn ɣöö guɔ̱ɔ̱rɛ, ŋäc kɔn ɛ lat mi cɛ lat kä cɛ päc nath bä ti tekɛ juath cɛ kɛ jakä gɔw. Jɛn bä, cɛ lät ga̱a̱c kɛ naath. Cɛ na pɛl kä dueeri. Cɛ kɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th. Ɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn ciaŋ tëëkɛ dɛ ɛn kuäär ni Yecu wi̱i̱ mɔ. Rɛy lät ni kɛ diaal ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ lät mi cɛ lat dee kɔn guic i̱ ɛ lät mi thiak. Cɛ kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bec. Ci kɔn ŋäc ɛn ɣöö cɛ tekɛ rɛy dɔaar kiɛ ca ɣɔn gua̱n jiäkni kɛ ni̱n jɛn ŋuan ca buɔy jɛn bä mi ŋi̱i̱cɛ, kiɛ la wee rɛy luaak Kuɔth ŋot bä. Ci bo̱o̱th pal kɛ ci kɛn guic ɛ gɔaa kä lät ti lätdɛ. Thil lat mi thiak thil mi dee guic ɛn ɣöö i̱ lat mi cɛ jɛ kiɛ cɛ lat ɛ thiak. Duŋni ɣöö rɛy lät ni kɛ diaal ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛnɛ mi luaŋ. Kɛnɛ mi luaŋ. Ko bek ko bɛ nɛy ti cä bath. Bɛ kɛ bɛ kɛn. Cɛ tëkdɛ kɛɛliw. Cɛ lath kä ɣöö bɛ na kɛn. Bɛ na luɛl dueeri. Bɛ na jakä gɔw. Amɛni liaadɛ ni kɔn ɛmɔ cɛ lath. Jɛn cäŋ ni mi lätdɛ lät ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛn nyuur gua̱a̱th kɛɛl a wee gua̱a̱th mɔ kä wee gua̱a̱th mɔ kä palɛ. Wee kä cäŋ lɔ̱ŋ kä palɛ bä gua̱a̱th in cɛ wä pal kɔn liŋ nan in wä tu, la jiɛnɛ mi la tɛ̱̈ lat ɛ wä la wi̱i̱ a palɛ. Ɛ mɔ ci kɔn ɛ jek bä ni wä wee pal la wee ni gua̱a̱th ɛ gärɔ bɛ wä pal kut bɛ thiec, kɛ lat in bɛ lat. Kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal, ci cuuc rɛy lät ni kɛ. Ci cuuc ɛlɔ̱ŋ rɛy jäl diaal ti lat ruac Kuɔth thi̱n. Jɛn bä ɛn kuäär ni Yecu Cɛ lat ɛn ɣöö i̱ Garan bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bɛ na bɛ lät ɛ kɛ i̱ ci ma ɣöö ba bɛ lät ɛ kɛ. Nɔmɔ ni ci kɔn ŋa̱c ɣöö jɛn ta̱yɛ cɛ lat ko kɛ lät ti cɛ lat. Riel ɣöö cɛ ben ɛ lɛt mi lɛn na ikɛ. Jɛn ko Kuoth kɛnɛ ciaŋ kuäärä dɛ kɛnɛ car cɛ min ci Baibol ala. Kɛn ɣöö Kuoth bä kɛnɛ jɛ guic jɛ dee nyuur jɛn ko dee ti ce̱tkɛ rɔ dee rɔ diɛ laat. Cɛ jiɛɛn ce̱tkɛ ta̱a̱n lɛ kɔn lɛt kɛ jɛ cɛ lɛt ɛ tɔ̱ cɛ kɛ wä lat ɛ jɛ. Inɔnɔ. Nɛmɔ kɛɛliw ɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ nɔ ti ɣöö bɛ ŋu lɛl bɛ nakɛn. Min go̱o̱rɛ nɔ ɣöö bɛ nakɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bin lɛt kɛ jɛ. Kä ti diaal ti cɛ lat kɛn diaal. Thilɛ mi dee kɔn carɛ ci lat mi bec. Kä thilɛ mi dee kɔn carɛ kä ti diaal ti cɛ lat. Cɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak. Kɛn diaal ti rɔ lɛt kɛ. Ku tekɛ luaŋ. Tekɛn kɛ luɔt. Kɛ jal ɛ bek. Ŋi̱c kɔn ɛn ɣöö bek kɛ ɣöö jɛn. Ɣöö bek kɛ ɣöö bɛ lat Kuoth bɛ bi lat kä bɛ thuk. Ce̱t mi ŋäc kɔn ɣöö bɛ lät ɛ tɔ̱ bek kɛ ɣöö bɛ latdɛ bɛ bi thuk. Cɛ ben cɛ ruac Kuɔth cɛ lat. Cɛ na kɛn kä dueer cɛ li̱w jɔ jiath kä Kalbari. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw ɛ jɛ luɔt kɛn kä mi bekɛ jɛ. Ŋi̱c kɔn ɛn kuɛn Yecu cäŋ ni mi ŋi̱i̱cɛ bä gua̱th ëëdan ni ŋi̱i̱cɛ thi̱n. Jɛn ŋi̱c kɔn ɛn ɣöö Jesus tëëkɛ luaŋ. Tëëkɛ luaŋ cɛ jaak cɛ kɛ cɔl. Cu kɛn ciötdɛ liŋ. Cɛ jiɛn bä lɔ to cɛ nɛy ti cɛ kɛ juɔth cɛ kɛ jakä gɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ ko̱r mi di̱i̱t tɛr kam jiääkä kɛnɛ gɔɔy. Wee ca wam gua̱th ëë wam jɛ thi̱n ɛ gua̱n jiääk. Wun ɣöö jɛn bä tëëkɛ kuec lɔaac. Kɛnɛ päl kä dueer kɛ nɛy diaal tin ji̱ dueeri. Kɛnɛ nɛy diaal tin bɛc pa̱nykiɛn. So cɛ kɛ jakä gɔaa rɛy luaak Kuɔth mi cɛ ben. Tëëkɛ ram kɛl mi cɛ käp. Yiëë mi jiääk cɛ kuɛn Yecu jiök nɔ tɔ mi bi ji̱n bi kɛ ɣöö bi nɛy ben, bi nɛy bi da̱k. Nɔmɔni ci gua̱n jiäk ram mɔ ti tëëkɛ yiëë gua̱n jiäk. Duŋ ci kuɛn Yecu lar nɔ tɔ ji̱n ko ci kuɛn Yecu go̱r nɔ lat ɛn bekɛ jɛ nɔ ba thak cɛ gua̱n jiäk. Cɛ gua̱n jiäk cu jiök bɛ raar puɔ̱nydɛ ram mɔ. Ɛn mɔ cɛ nyuɔ̱n ni kɛ kɛl ɛn ɣöö kuɛn Yecu. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kä dee kɔ lar jɛn bä ram kɛl jɛn ɛ Kuoth. Kɛ kui̱c mɔ cɛ gua̱n jiäk cɛ tuɔk raar puɔ̱ny ram mɔ. Kä cuɛ jiök ɛn ɣöö jiɛni guuria. Kiɛ ji̱n jiɛni wer ciëndu bi rɔ wä nyuɔ̱th naath bi wä lar nɔ. Ce̱tkɛ mi ci kɔn liŋ nɔ to mi cɛ puɔ̱ny ran ja̱ gɔaa sometime tha̱a̱ŋ guɔ̱n ni lar ran mi lɛ jiök ɛ bi wä rɛy luaak Kuɔth ko bi puɔ̱nydu bi wä nyuɔ̱th ŋu, bi wä nyuɔ̱th kä bi mucdu bi wä thuk. Kui̱c mɔ kuɛn Yecu ŋi̱c kɔnɛ ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kɛ Ellen G. White kä Desire Witch, page 255 ɛ wä kä 256. Kiɛ 255 ɛ wä 256. Kä Desire of Ages. Ca lat ɛn ɣöö ɛn kuɛn Yecu jɛn cɛ gua̱n jiäkni cɛ tiam kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ tëëkɛ luaŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ luaŋ cɛ kɔn luny ɛ lɔr. Nɛy diaal ɛ ca yɛn, nɛy diaal ɛ te rɛy yɛn dui̱rä. Cɛ kɛ luny ɛ lɔr. Ca ruac mɔ ca gɔ̱r kä Desire of Ages. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ luaŋ. Kɛ kui̱c mɔ jɛn bä ɛn kuɛn Yecu mi dan ɛ tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la ruac. Kɛ di nyuuth la wëë gua̱a̱th mɔ, wëë gua̱a̱th mi ci kɔn liŋ na. Kɛ kath naŋ na rɛy Kritho, ɛ la Step to Christ, page 777. Ɛ la kath naŋ na rɛy Kritho, page 77. Ci kɔn liŋ ni wä ti tëkdɛ kɛɛliw, cɛ lät ti ŋuan cɛ kɛ lat. Kenɛ rɔ car ni ɣöö i̱ jɛn i̱ a kuäär. Kenɛ rɔ car i̱ jɛn i̱ a Kuoth. Ku bi na kɛn. Kä Mɛthiu ci 22, a wä ci 28. Ɛn Kuäär ni Yecu kɛ li̱w, bee jal kɛ li̱w. Ɛ ɣöö bɛ na bi lɛt ɛ ŋa. Te dee kɔn guic di̱t ɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Ɛ jɛ la̱tdan ɛn ɛmɔ. Kui̱c ɛmɔ min go̱o̱r kɛ kä kɔn, ɛ ɣöö kɔn banɛ jɛ car ɛn ɣöö to i̱ banɛ Kuäär ni Yecu, banɛ ta̱a̱ i̱ cɛ lat, banɛ nyath. Nyathdan ŋu mi nhiam thi̱n ɣöö kɔn banɛ pa̱a̱r. Cäŋ ti kɔn rɛy latni, kɔn a go̱o̱r dee kɔn Kuäär ni Kuoth, dee kɔn a thiec kɛ pa̱a̱r. Tin go̱o̱r kɔn dee kɔn kɛ lat, banɛ kɛ lat kɛ pa̱a̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ, bi Yiëë Kuɔth tɔ kɔn cu luäk. Nɔmɔ ni ɛ jɛn luaŋ i̱ dan i̱ lo̱ŋ Kuäär Yecu. Kɛ jɛn bi lät diaal ti lät kɔn kɛ. I̱ kui̱ thuk ni Kuɔth ti gɔw, bikɛ jakä ɣöö, bikɛ tëëdɛ, bikɛ thia̱k. I̱ ɣöö banɛ rɔ̱da lath palkɛ. Banɛ rɔ̱da lath palkɛ. Ɛn Kuäär ni Yecu, ko cɛ kɔn jakä gɔw. Ce̱tkɛ min ci kɔn jek ca gɔr kɛ Deseret Edge. Page 252, page 206. A wa ɛn ɣöö ca kɔn jakä gɔw. Ɛn ɣöö ca ji̱ jakä gɔw. Kuäär ni Yecu. I̱ ɣöö bi ŋu lɛl ɛn tɛm. Bi ben bi Kuoth, bi pal. Bi pal ti thaŋ la ciaŋdu kä bi ruac ɛmɛ. Ci Kuäär ni Yecu lat ɛ wec ci puɔ̱ny mi jakä gɔaa. Cɛ ji̱ kɛn. Bi cu guɔ̱r ni ciaŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci jɛn go̱o̱r kɔn ɔ dee kɔn ɛ liŋ. Kɛ jɛn thaak ɛmɛ ɛn bi Kuäär Kuoth. Kɛ jɛ jɔk kɔn banɛ pal. Ci lɔcdɛ te gua̱a̱r rɔ gɔ̱a̱r rɔ, ci te kɛɛl kɔ. Dee ni jɛn ɛmɛ bi te kɛɛl. Kɛ ruac cakɛ lat Kuoth bi jɛ jakä wä bi cup rɛy lɔaacdɔ. Ci di cu Kuäär mi. Amen. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Ca te lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ te diaal in canɛ liŋ, bia tekɛ cäŋ mi gɔaa kɛ wädan kɛ diaal rɔɔdan kɛ wä cäŋ rɛy cäŋ lɔ̱ŋä. Bi Kuäär Kuoth bɛ yɛ poth. Banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Amen.